botuko chitariki 31 omwaka w'ekirwi 2020 abantu abange ensego itani go barenge bakuganyerera omwaka omuya asomogoko abange bagosaba omwaka omuya obene tofauti kubo omwaka itana abande bakorera asenge ncho omwaka oyo nigo chagete n'oborwaire bwa corona ubu bwagerete oboncholeria gosareka. I'm grateful. Yeah, that's all. But manze, kumekuwa kutriki, kumekuwa kunoma. Yeah, kumekuwa kunoma sana. Nonya nabo okwarigania omwaka omuya bw'ekirwi 2020 nigo bwate tofauti anene n'emyaka ende asenge ncho y'amachiko ayo abegetwe n'omorai bwense amone wizara y'obochenu eryo gokonya gokyania ebinyinyi bya corona buna ekafyu. Corona yatusumbuire bobe. Abantu bebura into stage ya ema tuachandikire bobe tuatemire kuliye biashara mwako yotobere omokongo gasiteyo tuchandikete bobe lakini rene nyasa utuanjire ndocengo mwako yo nkoero kali gochia onyo koera matakataka iga lakini ndocenga nkoero kali gochia ande tutage toere bukune bireche biaye oere ne bireche biaye tutigare togo chako mwako yo ito nyo chako bomana metoko menya noro uraji go tochanda gose lakini rende tutogo chukateba kuna itu abana inji ba boda bantu tumo ko biazi tomanyira nabanda bachande kumaye. Korende omwaka omuya nigo gochaka naborokigwa kweyarigania koirana chisukuru gochakera chitariki 4 abarundi chipigipigi nigo bono bababoririe aborokigwa bari baesoananetie no Burundi otatoka para gochakera ritukoria Jumatatu. Abana bose bari chisukuru please aso waja koino ndonyora abana boda abana be school bari stage kuchakata ina tarehe 5 kuchakatro kweta stage kufagilia abana be school bari chipigipigi ndo wana inabo nonye tokogokera omwaka omuya aboncholeria mbirero bare asekeri bagoteba nigo bakonerwa n'abanyanyimbo anene bari be county ato igorera chisukuru ato ruseria birake bitobegete monuchi maski ato ruseria mangana yo chikafyu tara gosentori kichibesa tokonyera abana basarekire babere chokora emesuru noere chichokora njiriko beka nonya maski lakini omonto boronge gore sabari aye robwatu gatabegete maski ntubona ndo matinga corona ekoria abantu bari boronge ange tari koria mesururo yani ntu tokoseri ku corona tetori abasigari be county baro batigare n'abasigari boronge baro corona te bari amaene eserakari tigerigereria mangana ya boronge tware ko yasorora iga tigeruo bosubore oje kanisa ne kanisa yoka chira bwaterane chisabera mangana aya corona emanya koera.